Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 7 tarík Novembor 2025, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Arkanot asé de e zalem Nazi Mog bagiye oiya noiya jútha misá hóbor ókkol loi ar Bangladecor border guard BGB r uore elzam ókkol lagadde, iínor mukabelar mazé Bangladecor BGB r torfóttu aijja arekbar kanuni juwab diye. Juwabor mazé foila hoódde, ziba e zalem Nazi Mog bagi ARDULA asé, hítara foila kucíc goredde Rohingyar hátiyaror dhaiyore BGB ye sáñt der hoói ziyán jútha elzam diye, ar Rohingyar hátiyaror dhai hás gorí Rohingyar freedom fighter adde RSO, aró endilla oinno dhai ókkolore himayot gorer en hoói golot hóbor jútha elzam yíanor soktottú sokto juwab di inkar gorí diye de yíanore hoiye. Yárfore Bangladecor border guard ar Bangladecor borderor mazé ehón foijjonto ziyán kanuni tor uore duty asé ar zimmadari asé, yíanore Bangladecor BGB ye mukammol zimma ada gorer. Eçé hás gorí 5 tarík Novembor 2025 or mazé ekkán elan goijjé de, elan híyanor mazé hás gorí border elaka héçe bútore Baluhali, BRM 19 óti, endilla aró oinno oinno ziín elaka ókkol asé, iínor hefazotolla tamam kanuni tor uore zimmadari asé de yían ar tarár torfóttu mukammol zimmadari ada goredde yíanore hoiye. Yárbaade e zalem Nazi Mog bagiye ziín borderor mazé no but loi lamiyaré, yá oinno tarár torikar loiyaré ziín átiyar ókkol sola, guli ókkol mare monmani gorí, iínor zoriya massóiya manúic óti ar zimma ada goredde BGB border guard, itarar uoreyó endilla jani nuksan ókkol ór. Ziyán goto hoddin age borderot Bangladecor BGB uggúa maimot yá gulit foriyaré moijjé de, intikal óiye de, íbar mutalleko keliyar goríyaré hoiyé, guli hone solaiyé, ar har guli, ar keéngorí maijjé, iín beggúlun Mog bagiye goijjé de híyanore furafuri sobut dokumentor sáñte BGB r torfóttu juwab diye de héçe hoiyé. Ar yar ageyó e zalem Nazi Mog bagiye mamala híyanore loiyaré oiya noiya misá jútha elzam ókkol diyaré yían ar dhilla fargaraibálla kucíc ókkol goredde yíanoreyó Bangladecor border guard BGB r torfóttu kanuni diye de juwabor mazé leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán beci zoruri hóbor yían óilde Bormar military council hókumotor torfóttu aijja binna 11 bazde tunor mazé arekbar Rasidong Punajong elakar mazé jet plane loiyaré bombari gorónor zoriya hoyekzon Mog halak óiye, yárbaade zohóm óiye. Ar bombari zaga unot goijjé ziínor mazé Mog bagir adda ókkol asé ar Mog bagi ókkol táke. Héçe bútore Mogor midiyar boyan mutabek binna 11 bazde tunor mazé military council hókumotor torfóttu 344 battalionor ziba Aikka Homma táke híbar torfóttu aiyaré ziyán Punajong townor Annawo elaka asé de híyanor mazé takriban 120 kilo asé de héndilla tum maijjé, dhoóñr hátiyar maijjé, ziyánor zoriya manúic ókkol moijjé ar zohóm óiye yíanore hoiyé. Yárbaade aró drone estemal goríyaré duwá bum félaiye, duwá bum ze zagat félaiye, hé zaga hínor mazé takriban fañs zon foijjonto Mog halak óiye, éçe bútore tin zon maiyafuain, yárbaade baki aró oinno becabeci manúic ókkol zohóm óiye. Ar military council hókumote ehón foijjonto lagatar thaime thaime bombari ókkol ar oinno tuf loi durottú endilla drone loi hámla ókkol gorát asé. Héçe bútore aijja ek dinor mazé goijjé de héçe 14 zon foijjonto Mog ókkol halak óiye, yárbaade oinno oinno zagar mazé din hámla ókkol goijjé, iín beggúlun hon thaimot hotúnot óiye de goijjé de híyan e zalem Nazi Mog bagir midiya ókkolor mazé step step sobut ókkol loiyaré pec gorér. Éçe bútore Aikkafor elakat, Rasidongor elakat, ar Cokpuru, Punajong, Poktu zaga iínor mazé lagatar bombari ókkol gorát asé de yíanoreyó Mogor midiyat leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem Nazi Mog bagiye Mongdur uttore kessú fara ókkolot kissú kissú Rohingya ókkol asé dé hítararé óiya nóiya ilzam di dóri niza óiti, mara dóra óiti, zulúm gorá óiti lagatar jari raikké. Héçe bútore goto 27 tarikor din Mongdur uttore Kúla bilat de Cóñço Bouzi bilor mazé acanokot 200 zon tó asé dé héndilla Mog bagir dhai uggúa farar mazé góli ar farar mazé kissú Rohingya ókkol asé dé híinoré óiya nóiya talac gorá, óiya nóiya ilzam diya. Héçe bútore Rohingya beggúlunore góttu niyalai ekkán eskulor mazé joma gorí búa goráiye dé, yárbaade fottí gór gór zaiyaré góroré talac goijjé. Héndilla thaimor mazé duwá Rohingyare honó kosúri sára gireftar goijjé, héçe bútore uggúa mazuró hítararé dóri nizaiyaré mara dóra goijjé, ilzam diyé dé hás gorí Rohingyar hátiyaror dhai ókkol loiyaré taallukat asé hén hoói, ziyánoré luuma sábut gorí nofaré, noó dé híyan hoói fari baade. Zibá Mog bagir torfóttu elakar zimmadar asé Muhammod Rocid, híbar torfóttu yían noó dé yíanoré sóbut goijjé ar ziín hás goríyaré ehón farar manúic ókkolé gobá fottór diyaré manúic ín honó kosúri nógoré beguná hén hoói sóbut gorí baade yó ehón zibá Mog bagir zimmadar banaiyé dé asé Muhammod Rocid, híba yar age militari kaunsil hókumotor torfóttu yó uggúa farar zimmadar accíl. Ar ehón Mog bagilla bóliyaré zimmadari gorér ar Mog bagilla ham gorér. Yárbaade yó manúic ziín duizon dóri nigiyé goi, íin óilde zon Abu Bokkor, bafor nam Nur Husin, 38 bosór, ar uggúa óilde Muhammod Toiyub, bafor nam Abul Husin, 34 bosór. Ar ehón hás gorí Mog bagi ókkol fara fara mutaim goijjé dé iín óti ar Mog bagi banaiyé dé ziín tabbe ókkol asé hítara miliyaré endilla óiya nóiya ilzam ókkol di manúicoré dóri nizai ar mara dóra gorí, yárbaade thiañ foicá gunári lodé iín borat sárat goríyaré tará hádde, tará gorédde. Ar ehón foijjonto ziín hás gorí Mog bagir mazé Mog bagi ókkol asé, beci issá militari kaunsil hókumotor torfóttu ar hítarar thaimor mazé iín wondhañ ókkol accíl ek ek zimmadari loi, ek ek ar militari kaunsilor thaimor mazé zendilla Rohingya ókkolor uore e zulúm ókkol goittó, thiañ foicá usól goittó, óiya nóiya ilzam lagaitó, ehón e Mog bagi híine beggúlun zana asé, ítarattú torika yó sina asé yíanolla, hé torika yíanoré ehón hé Mog bagi híine híyattu aró bura torika loi Rohingya ókkolor uore kotol am zulúm beggúlun gorér bóliyaré yó elakar lokal report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Indiyar zalem hókumote zibá Arkanor Kaladan project asé, íbar mazé invest goijjé dé, yíanoré ze honó surote Indiyaye kamiyab goríbolla lagatar kucíc ókkol gorát asé. Héçe bútore ehón militari kaunsil hókumot loi arekbar uggúa boiçók goijjé, boiçók híbar mein moksód Kaladan project, ziyán Arkanor mazé hás gorí aijja 7 tarikor din mustakil uggúa boiçók goijjé militari kaunsil hókumot adde ar Indiyar hókumot loiyaré. Íbar mazé bout dhilla ejenda ókkol asé, mein ejenda óilde zibá ehón Borma adde Indiya aijja Naypyidaw mazé uggúa dialogue goijjé dé, íbar mazé bicí ejenda ókkol asé, mogor mein ejenda zibá Kaladan project asé, íbaré kene zoldi amolot aní faribó, ar yar age yó zendilla monsuba ókkol accíl, monsuba mutabek torkit kene foóñsai faribó hén hoói dialogue or mazé ejenda ókkol raikké. Edde hottú Indiyaye zibá Arkanottú faida goríbolla kúfiyator uore militari kaunsil loi project ókkol gorér, ar edde hottú yáttu aró bicí taakotor sáte e zalem nazi Mog bagir loiyaré gorédde asé. Iín Ruáingar honó zimmadar lidar honó maincóttu zana nái kúfiyator uore, hás gorí Indiya loi Mog bagi loiyaré hon hon muáhaidar uore ehón ittifak óiye ar furafuri e Arkanoré Mog dec banaibár monsuba yíanor mazé Indiya mukammal asé dé yían goto hoddin age Bangladecór uggúa siniyar ministaror torfóttu zanail dé asé. Yárbaade zibá Japanor mazé Mogoré hímayot gorédde boro uggúa dhai Sasaka, íbar torfóttu yó ze honó októr mazé Arkanoré Mog dec banaibólla Japanor pawarful dhai íbar sáñt asé dé yíano zana giyé. Ehón foijjonto kessú endilla midiya, socel midiyar mazé ódode héndilla monsuba loi hotá ókkol uçér. Héçe bútore hás gorí goto hailla uggúa aitíkel Ruáingar sóbut historir uore aitíkel íba pec goijjé. Héçe 1947 mazé Borma independent azadir agottú ya azadir baade Rohingya hoódde híba Arkanor hondilla hálotot ar oinno anctúa koum asé dé hín hon hálot accíl. Héçe bútore Japan Briticor loráir mazé Moge haré sáñt dil ar Mog har fúañti accíl, Rohingya har fúañti accíl, iínoré article híbar mazé ehón solodde hálot loiyaré kessú nuwa hotá ókkol leikké dé asé. Héçe bútore ekkán cis clear goríyaré zana giyé dé, ehón foijjonto e zalem nazi Mog bagiye sirif moidanor mazé lorai goríyaré Arkanoré hásel goríbolla saádde noó, duniyar kuna bokuna ar historically ar internationally din endilla policy maker ókkol asé, iín loi foijjonto lagatar kucíc gorát asé dé yiáno tarár pre-plan monsubattú zana zar. Mogor yiánor uore Rohingya ókkolóttu hóbor nái, hóbor táileyó híin beggúlonoré inkar gorí de dé uggúa Rohingyattú háisiyot asé. Éturu híine kessú gorí nofaribóu ar híinor zoriya kessú noóibou. Añára uggúa fú dile híin duniyar omatár mazé zaibogói, héen hoói hodún manúic ókkol asé ziíne koumor mazé endilla nuwa nuwa hímmot ar hímmot adde jozba ókkol de, ar íin de de sirif online or mazé, samajor mazé, ar hás gorí WhatsApp University r mazé. Éçe di baade jozba diyé de, hotá hoiyé de, iínor fisóttu dhoóñr ekkán Rohingya koumolla perecani zetún foijjonto nuaiyé, e tumfan matat táke, hoóat táke. Yárbaade dhoóñr musibot aiccé de óile e manúic iínor dil cánti óiyaré gunza de. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.